Kathe Maulidi uja waku Times mukumudziwa ino uja amene anafunsa funso ili kuti mukufuna amalawi akupatseniso 5 years ina muwabweretsere zina zotani. Amalawi akupatseniso ni 5 years muwapatsa zifukwa zotani zoti achitire zimenezo zikoma. Eya amene uja amusankha kukhala press secretary koma nkhani ndiyakuti ntchito yake ndi chani, ndi chifukwa chani amusankha, kodi iyeyo udindowo akawukwanisa. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Kwa nthawi yayitali taona atolankhani osiyanasiyana kapena anthu ogwira ntchito zowulusa mawu m'mayiko osiyanasiyana akusankhidwa kukhala ma press secretary, koma nkhani imakhala yakuti ndi chifukwa chani amasankhidwa. Nthawi zambiri amasankhidwa chifukwa chofuna kubwezera ma favors. Mukukumbukira bwino ino mu nthawi imene Bingu anali pa mpando zinthu zinkamusokonekera, panali ndolankhani wina amene ankamufunsa mafunso Bingu mosaopa mopanda mantha, ndipo Joyce Banda atalowa pa mpando anamusankha amene uja kukhala press secretary kuti azikagwira ntchito ku boma, ku nyumba ya boma pafupi ndi president. Tinaonanso tonse tikukumbukira bwino kuti Brian Banda atavutisana ndi Dausi kubwera pa mbalambanda kuonesa kuti chipani cha DPP palibe chilichonse chimene chapanga. Tikukumbukira bwino ino kuti tinaonanso Lazarus Makikathe Chakwera akutenga Brian Banda kukhala press secretary, ngakhale kuti uchinzakewo sunapite patali chifukwa weyo ndingokukumbusani kuti Brian Banda anachosedwa ntchito mwazizizi kenaka anabwereranso ku wireless yake ya Times ndikuyamba kunyoza boma la Lazarus Chakwera. Tikukumbukira bwino lomwe tonse za ntchito imene Kathe Maulidi wachita. Iyeyo anali duzi m'misonkhano ya ndale yonse kufunsa mafunso pa nthawi imene wapeza mpata. Tonse tikukumbukira bwino nthawi yopereka mapepala aja ama nominations, iyeyo anali kumeneko kufunsa mafunso a president ndi anthu ochuluka amene anali kumalo kumeneko. Iyeyo limodzi ndi Brian Banda komanso limodzi ndi Wayan anayigwira ntchito yotamandika kuzindikirisa anthu makamaka aku Malawi pa nkhani yokhuzana ndikuti kodi amene akuyeneka kuti akavoteredwe ndi uti. Kathe Maulidi anali center ya zokambirana za Amalawi chifukwa mafunso ake ankadodomesa Amalawi. Chinthu chimodzi chimene sitingachikane pano ndichokuti Kathe Maulidi anali akuyang'anidwa mwabwino ndi diso la DPP kuti kodi ameneyo tikazalowa mboma kuti tizamugwire pakhosi munjira yokuti Amalawi asazakwiye tizapange motani. Iyo njira yabwino imakhonza kungokhala kumupasa munthuyo mpando umene pamawa sazakhalanso ndi mphamvu zokunyozerani. Komabe nthawi zinanso zimachitika pokuti mtsogoleri wina amene ali ku mbali inayo akuyang'ana ndi diso la mphamvu kuti uyu muli kuthekera kuti ndikazalowa mboma tikhonza kuzagwira ntchito yotukula dziko la Malawi. Well, Kathe Maulidi sopano ndi press secretary wa dziko la Malawi, koma mwina nkumazifunsa funso lokuti iwe Sam Mavita usamangotoza press secretary tatiuze kuti anthu wa ntchito zawo ndi chani. Well, muti maminisi timene tasalati mulole kuti ndikupasireni zina mwa ntchito za ma press secretary osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi. Amakhala ndi ntchito imodzi, like ntchito zawo zimakhala zofanana, ndipo mulole kuti mu video iyi ndikuuzeni ntchito zimene iyeyo Kathe Maulidi azikagwira. Iyeyo azikakhala akuchita dilu ndi zonse nkhani zonse zimene zikuchoka ku nyumba ya boma kupita kwa Amalawi makamaka kuzera mwa atolankhani. Izikhalapo nthawi imene atolankhani azikhala ndi mafunso ku boma, so atolankhaniwa samayenda kupita kwa president direct, azizera mwa Kathe Maulidi. Iyeyo ndi amenenso azikulumikizana ndi mtundu wonse wa Amalawi polemba nkhani zimene akufuna kuti zichoke ku nyumba ya boma zipite kwa Amalawi. Iyeyo azikwanisanso kulankhula ndi atolankhani komanso kuyankha mafunso a atolankhani amene ali nawo pa zimene zikuchitika mboma
pa zimene zikuchitika ku nyumba ya boma kupita ku mtundu wa Amalawi. Iyeyo azilumikizananso ndi misonkhano yonse ya atolankhani imene ikuchitika malo osiyanasiyana ndi cholinga chakuti achitepo clarify ntchito za boma kapena kuti zinthu zimene boma likuchita pofuna kufikira Amalawi mu nyengo zosiyanasiyana. Iyeyo akhalanso ngati oyankhulira wapaderadera wa president. Iyeyo azikwanisa kukhala ndi ma interview komanso kuphatikizapo kupereka timauthenga ting'ono m'malo mwa nyumba ya boma kapena kuti m'malo mwa president. Ntchito ina yofunikira imene iyeyo azigwira ndi yakuti mboma moja mmakhala zinthu zosiyanasiyana makamaka ku nyumba ya boma, ndipo nkhani zambiri zimakhonza kukhala zoyipa zoononga komanso nkhani zina zimakhonza kukhala zabwino. Iyeyu ntchito yake ndi yakuti azionesesa kuti nkhani zonse zimene zikutuluka ku nyumba ya boma zikhale zabwino. Ngati ilipo nkhani yoyipa imene yatuluka ku nyumba ya boma izikhala ntchito yake kulongosolera ku mtundu wa Amalawi kuti Amalawi amvesese kuti kodi ndi chifukwa chani nkhani imene yatuluka. Ndikupaseni inuyo chisanzo. Zitakhala kuti zachitika kuti mtolankhani anapita ku nyumba ya boma ndipo mtolankhaniyo zinthu sizinamuyendere bwino, ndipo ama media ena afalisa kuti mtolankhani mwina wake wamenyedwa ku nyumba ya boma kapena mwina mwake zina zake zachitika ku nyumba ya boma. Nkhani imeneyi ndi ya negative, ndi yononga image ya president, ndi yononga image ya nyumba ya boma. Izikhala ntchito ya Kathe Maulidi kuyikana nkhani imeneyi. Ngakhale pasi pa mtima akhonza kuzwa kuti mwina mwake izachitika, koma izikhala ntchito yake nkhani ayikane komanso afotokoze tchutchutchu kuti Amalawi amvesese ndi chifukwa chani zinthu zinachitika ngati zachitikadi. Kuphatikiza apo, iyeyo akhalanso pa ntchito chachikulu chionesesa kuti information ku public ikupita, ndipo ikupita yamphamvu yolumikizika komanso yogwirizanisa Amalawi potengera ndi chipani chimene chamusankha kuti iyeyo akachiunikire. Press secretary amakhala mmodzi mwa anthu amene amakhala busy kuona kuti nkhani zimene zikuchoka ku nyumba ya boma kupita kwa Amalawi zikuchitidwa dilo, zikufalisidwa molondola, komanso iyeyo amakhala mwini wake wa nkhani zimenezi. Motero kuti misonkhano posachedwa apa tiziona a Brian Banda akuyankhulana ndi Kathe Maulidi, kumufunsa mafunso Kathe Maulidi, mwina kumupyesaso mtima Kathe Maulidi. Tiziona anthu ngati Lea Malekano akuyankhulana ndi Kathe Maulidi ngati munthu olemekezeka. Tizikhala tikuona a Frank Joabu Chakhaza akumfunsa Kathe Maulidi mafunso ndi cholinga chakuti audze Amalawi zinthu zingapo zimene zifune kuchitika. Endi ndikusimikizireni kuti ilili sikale ikamatha video iyi mukhala mutayamba kuona pena pake kalata yosayinidwa ndi Kathe Maulidi. Nkhani yokhuzana ndi Kathe Maulidi ndingoyilankhula mwachisanzo ikhale phunziro kwa ena tonse kuti ukaphunzisa mwana wamkazi waphunzisa dziko lonse, komanso kuphatikizapo osaziyang'anira pansi. Is your boy Sam Mavita. Tonani mu video yotsatira.